in excelsis Deo. Gratiam conferre dignatus es, ut Genitrix Unigeniti Filii tui amati effigie mireretur. Concede propitios, ut cuius sollemnis celebramus, eius apud te pertineas adiuvemur. Per unum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Mulierem autem, qui se inveniet, procul et de ultimis finibus pretium eius. Confidet in ea cor virui sui, et spolos non indigebit. Reddit ei bonum et non malum omnibus diebus vitae suae. Quaesivit lanum et linum, et operata est consilio manum suarum. Facta est quasi navis institutorus, de longo portans panem suum. Et de nocte surrexit deditque praedicam domesticis suis, et cibare ancillae suis. Consideravit agrum et admittit eum, de fructu manum suarum plantavit vineam. Adscinxit fortitudo lumbos suos, et roboravit brachium suum. Gustavit et vidit quia bonus est negotiatio eius, non extinguitur in nocte lucerna eius. Manum suam misit ad fortia, et digiti eius apprehendit pulsum. Manum suam apparuit inopi, et palmas suas extendit ad pauperum. Non timebit domui suae frigoribus nivis. Omnes enim domestici eius vestiti sunt digitibus. Strangulatam vestem fecit sibi, bolsas et purpura indumenta eius. Nobilis importus vir eius, quandō sederet cum senatoribus terrae. Sed annum fecit et fendit, et cingulum tradit canio. Fortitudino et decor indumentum eius, et redebit in die novissimo. Austerum apparuit sapientia et clementia in lingua eius. Consideravit seminis domui suae, et pana otiosa non comedit. Surrexit filii eius et pietissime praedicaverunt. Vir eius et laudavit eum. Multi filii congregavit divinae tuas, tu super quaestus es universas. Valex gratia et vana est fortitudino. Mulieres timens Domini ipse laudabitur. Date ei de fructu manum suarum, et laudem eam importus operia eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabam hanc: Simile est regnum caelorum thesauri abscondit in agro, quem qui invenit homo abscondit et praegertius illius vadit, et vendit et universa quae habet, et admittit agrum illum. Iterum simile est regnum caelorum homini navigatori, curandus monos margaritas. Inventa autem una pretiosa margarita habuit, et vendidit omnia, quae habuit, et admittit eum. Iterum simile est regnum caelorum saginæ emissae in mare, et ex omni genere piscium congreganti, quam cum implenta esset, utigentes et caecos ludo sedentes eligerunt bonos in vasa, malos autem foras miserunt. Sic erat in consummationem saeculi. Exiebant angeli et separabant malos de mediis deorum, et mittit eos in camina ignis, ibi erat flatus et strata dentium. Intellexistis haec omnia? Dicunt eum etiam. Et illus: Ideo omnia scribo docturus in regnum caelorum. Similis est homini pater famulus, qui proferat de thesaurium sua nova et vetera. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tua et laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli locum praedites ac beati seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut immediate ubi es deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 et non molestam nos inventurus, sed extra nos inventurus. Deinde adepta sunt et in caelo gloria. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione affirmati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, Quia peccavi considerationem verba propria, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo praeterea Maria semper virgini, et impetrum iuvantibus sanctorum, Sanctus Joseph, perpetua para omnium sanctorum et Dei Patri, ora pro nobis. Miserere Domini penseris, et miserandus vestris fugitibus vasa vita mutet. Amen. Indigencia, mansius et remissionem peccatorum vestrorum tibi vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce catulus peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tande tu verba, salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tande tu verba, salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tande tu verba, salvetur anima mea. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Caelestibus sacramentis vegetati quaesimus Dominus Deus noster, ut intercessione beatae Annae, quam genitus Filii tui martyrem esse voluisti, ad aeternam salutem pervenire mereamus. Per unum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, Missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat in Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia facta sunt sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium. Erat lux in tenebris, tenebrae non comprehendunt. Fiat homus missus Deo, cum in homo erat Ioannes. Grandem testimonium testimonium praeter lumina. Omnes crederunt praeter lumina, non erat lux testimonium praeter lumina. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, mundus factus eius, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et suum eum non receperunt. Quotquam receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri. Eis omnia eis quae non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quoquest unigenitum a Patre, plenum gratiae et veritatis. Per intercessionem Sanctae Annae, liberet vos et omnia malo. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Prayer to Saint Anne. Let us pray. Families that are truly Christian love the Holy Family of Nazareth, but they especially honor the parents of Mary, especially Saint Anne, who bore and gave birth to her. How glorious would it be to give birth to one who would be the Mother of God. May we have a great devotion to you, Saint Anne, and obtain even more devotion to Mary by this, and the greatest devotion for Christ your grandson. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint Anne. Pray for us. Saint Anne. Pray for us. Saint Anne. Pray for us.